Tallinnas muutub hooldekodu kohatasu taskukohasemaks. Tallinn andis suveks pealinna tiitli Pärnule. Tere õhtus, sõbrad, on neljapäev, 22. juuni, TV3 eetris, Tallinna uudised. Hooldekodude teenus muutub soodsamaks. Tallinn hüvitab alates 1. juulist kõigile hooldekoduteenuse saajatele koha maksumusest kuni 734 eurot. Kui seni maksis hooldekoduteenuse saaja üldjuhul ise kinni hoolduskulud, mis sisalduvad hooldekodu kohatasus, siis alates juulikuus kompenseerib Tallinna linn selle osa 2/3 Tallinna ja Harjuma hooldekodudes kuni 734 euro ulatuses. Teenuse saajate ja lähedaste jaoks muudab seda, et nende igakuine summa, mida nad peavad maksma hoolduse eest, läheb odavamaks. Et selle, see on kõige suurem muutus ja väga hea muutus. Teine osa hooldekodu hinnast moodustab oma osalus, millega tuleb kliendil või lähedasel katta majutus, toitlustus ning isiklikust vajaduses kaasnevad kulud. Üldhooldusreformi järgi näeb riik ette, et oma osalus on kokku 635 eurot. Tallinnas ja Harjumaal selle raha eest teenus saada on keeruline ning linn leiab, et see summa peaks olema 705 eurot. Riigi plaani järgi oli niimoodi, et kui abivajajal on pension või sissetulek väiksem kui 635, siis kuni selle määrani omavalitsus kattab seda summat, mis on puudu. Meie puhul on see 70 euro võrra suurem ja kui on tegemist madala sissetulekuga abivajajaga, siis me vabastame ka tema lähedasi sellest koormust. Et Tallinna linn siis tagab selle, et kuni summani 705 eurot see oma osalus komponent on tasutud. Need inimesed, kellel lähedased praegu juba on hooldekodus, et nende inimestega võetakse juulikuu jooksul ühendust, et praegu pole kindlasti vaja kuhugi ise pöörduma hakata, tuleb rahulikult oodata ja tõesti, kui nüüd juulikuu jooksul ei ole ühendust võetud, et siis võib juba oma kohaliku omavalitsusega ühendust võtta ja seda otsust siis ka küsida. Pärnu sai taas suvepealinna tiitli. Tiitli andis üle Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart. Suvepealinna tiitel tuli Pärnusse Jõgepidi. Suvi algas kolmapäeval, kestab 93 päeva ja lõpeb 23. septembril. Kuumad ilmad, imeline mererand, palju rahvast ja melu. Pärnu suvi on nüüd ametlikult avatud ning juba 96. aastast kuulub just Pärnule Eesti suvepealinna tiitel. Siin on ju meri, siin on jõgi, siin on kõik, mida suvepealinnale vaja on. Palju päikest ja ilusid ilmasid ja palju rahvast ja palju ilusid üritusi. Kui mul on valida Pariis või Pärnu, ma valin kindlasti Pärnu, sest Pärnu on kõige parem koht. Mida teie sellelt suvelt ootate? Ka päikest. Mida veel ootate? Kas teie kujutaksite ette, et see tiitel võiks kuuluda mõnele teisele linnale? Ei osu, ikka Pärnusse. Ja mis teeb Pärnust suvepealinna? Pärnu rohel, vesi, meri, jõgi. Suvepealinna tiitel tuli Pärnusse sel korral Jõgepidi. Teekonna pikkuseks oli umbes 100 kilomeetrit. Jõel toimus ka paatide paraad, millest võtsid osa eriilmelised veesõidukid. Mööda veeteed tulid suvepealinna tiiti üleandmisele ka Türi, Narva ja Otepe esindajad, Pärnu meer ja Tallinna linnapea. Kui keegi küsiks, mis on maailma kõige parem suvepealin, siis mina vastaks. Tegelikult tuleb alustada sellest, et tiitli me küll andsime täna üle, aga suvi oli siia saadetud juba mõni nädal tagasi. On soe, kui mitte öelda kuum, päike ilusti paistab ja saab öelda, et hea töö Tallinna keskkonna kommunaalameti poolt. Aga kui rääkida tõsiselt, siis Pärnu on tõepoolest suveks valmis ja ma arvan, et kõik Eesti inimesed suve jooksul kindlasti külastavad Pärnu, siis siin on mida vaadata ja mida teha. No tundub, et Pärnul on Tallinnaga ka sellised head sõprussuhted, et kas võib-olla Tallinnalt on kindlasti ka midagi, mida nii-öelda üle võtta?
Jaa, kindlasti, et me käime Tallinna inimestega, Tallinna linnavalitsuse rahvaga tiheldalt läbi, vaatame, millised on nende, noh, näiteks see sama putuka hotelli teema on ka meil populaarne, et meil on ka sellised alad, kus me siis tekitame sellist rohkem loodust, et ei niideta muru ära ja rohepealinna teemad on meil ka väga aktuaalsed. Et väga palju sellised keskkonna alaseid koostööd on ka Tallinnaga ja või ideid tunnud Tallinnas. Suvepealinna tiiti üleandmist oli Pärnu kesklinna silla kõrvale vaatama kogunenud väga palju rahvast. Tegevusi jagus nii suurtele kui väikestele, kohal oli ka Lotte. Et siin on nii mõnus soe kogu aeg. Tartust oli kohale tulnud ka mõõgavõistlusselts, kes pakkus rahvale ajaloopõhist meelelahutust. Hetkel me valame siin kahte ehet, et on selline torjaamer ja siis on selline rõngasrist. Et need on üsna head sellised ajaloohõnguliste ehete nii-öelda vormid, et on inimestel tore meeneks kaasa võtta. Ja loomulikult ei saa Pärnus olles mitte mingil juhul külastamata jätta seda imelist Pärnu randa. Ja eks see Pärnu rand olegi üks peamistest põhjustest, miks Pärnu suvepealinna tiitlit kannab. Vallatu suvi, lautuses väikse naer, nüüd on rõõmudeks antud aeg. Jaanipäeva pidustuste ajal Tallinnas saavad inimesed oma tervise muredega pöörduda haiglate erakorralise meditsiini osakondadesse. Avatud on ka Tallinna hambapolikliinik, valveapteegid ning töötab ka perearsti nõuandeliin. Pühad eeli ajal käib EMOs tavapärasest rohkem inimesi. Paraku kipub pühad ajal ka rohkem õnnetusi juhtuma, ehk jaanipühad ajal kipuvad inimesed linnast välja ja Tallinna kiirabil on selle võrra rahulikum. Meil on Tallinna ja Viimsi ja Maardu jaoks siis 22 õebrigaadi, meil on üks arstlik toebrigaadi, üks jalgratas, et kokku 25 kiirabiüksust meil igapäevaselt väljas on. Küll aga on ka igaks juhuks siis 25 selline koduvalve üksus, mida me siis saame vajadusel käivitada, kui midagi peaks meie piirkonnas ebatavalist juhtuma. Tõsi, viimased aastad on näidanud, et Tallinna linnas jaanipäeval, jaaniööl enamus inimesi on ikkagi läinud ära maakohtadesse pidutsema ja väga suuri vahejuhtumeid meil pole olnud, aga igaks juhuks oleme valmis. Lisaks tavalistel autobrigaadidele tegutseb Tallinnas ka kiirabi jalgrattapatrull. Kõnesid võtab vastu Tallinna kiirabi dispetšer numbril 697-1145 kella 12-20. Tallinna hambakliinik võtab aga esmaabi korras patsiente vastu ka pühadajal kella 9 kuni kella 14. Lastele vanuses kuni 12 eluaastat on võimalik kutsuda koju Tallinna aadressile koduarsti brigaadi, kui on tervisega selline mure, millega vanem ise hakkama ei saa ja koduarsti brigaadi arst saab teha ka retsepti. Tervise teemadel saab pöörduda ka perearsti nõuande telefonile 1220 või 634-6630. Tallinna valveapteegid on avatud aadressil Tõnismägi 5 ja Vikerlase 19. Septembri keskpaigani korraldab Kadrioru park tasuta ekskursioone, et tutvustada 400 jooksul pargi stiile, ajalugu, kaasaega ning taimi. Ilusate ilmade puhul on Kadrioru pargis nüüd taas avatud see roosa majaken ehk suvepaviljon ja siit saavad kõik osta jäätist, meeneid ja siit saab küsida ka infot, kuhu minna Kadrioru pargis. Kadrioru pargi tasuta ekskursioonid algavad just selle sama kunagise lustla juurest, mis pakkus sajandeid tagasi pargi külastajatele võimalust jalga puhata ja juttu puhuda. Seal samas kasvavad aga 18. sajandil aretatud roosid, mille õiteilu võib just praegu nautida. See roosisort Rosa Muscosa on valitud lossis oleva joonise järgi. Lossilaes on see joonis, õigemini maal. Ta on nii ilusa värviga, ta lõhnab nii hästi. See on väga vana sort, igatpidi ehe. Kadrioru pargi ekskursioonide käigus käiakse läbi erinevad osad, mis on pärit eri ajastutest. Näiteks luigetiigi poolne ots on rajatud eelmise sajandi 30. aastatel. Ma olen alati selles vaimustuses. 5 aastaga tehti täiesti uus pargi osa Kadrioru parki. Korrastati terve park. Ja siis tuli 40 ja sõda, eks ole. Siis ei kõik toppama, aga püsima jäi ikkagi kõik.
meil olid nii tublid inimesed sellel ajal ja nad rajasid nii ilusa rahvapargi, mis on mõeldud absoluutselt kõikidele inimestele, iga ühele midagi. Kõige sellest ja veel paljustki muust Kadrioru pargi kohta saab teada, kui osaleda tasuta ekskursioonidel üle nädala kolmapäeva õhtuti. Järgmine toimub juba 5. juulil. . 27. juunil ilmub noorte laulu- ja tantsupeo erileht. Lehes saab infot, kuidas on linnas kõige mugavam liigelda. Noorte peo traditsioonidest räägivad laulupeo juht Pärt Uusberg ja tantsupeo üldjuht. Lehest leiab ka palju kasulikku infot. Tasuta lehte saab suurematest kaubakeskustest, Tallinna bussijaamast ja peoliste majutuskohtadest. Külastaja ei pea alati tulema muuseumi. Eksponaadid võivad asuda linnaruumis tema ümber. Millega täpsemalt tegu, kohe saame selgust. Tallinna asumitel on jutustada oma lood. Tööstusajalugu on siieni vähe uuritud. Väljapanek Ruvis Klaverini avardab silmaringi. Tänane kalamaja on sündinud 20. sajandi algul, kui siin hakkas arenema tööstus. Tekkisid suuremad ja väiksemad vabrikud, rahvast tuli asumisse järjest juurde. Kalamaja puhul on fookuses väikesed ettevõtted, mille olemasolust paljud ei teagi. Omavahel põimuvad minevik ja tänapäev. Sellised nii-öelda näituse käigus me oleme toonud välja sellised pisitööstused, mis kunagi kalamajas on asunud. Ja kuni siis ühe tööstuseni, mis tänapäeval veel asub, ehk siis see on Estonia klaverivabrik. Kopri tänaval saab teada, kus asusid kunagi rattavabrik Säde või tubakavabrik. Kõike taas elustavad stendid ja fotod. Kõik teavad ka Riibimeres asuvat kuubat, aga ka kalamajal on oma kuuba. Eesti ajal asus siin tubakavabrik Havanna. Välinäitus loob silla 100-aastase aja ja tänapäeva vahel. Estonia klaverivabrik on täna veel töötav tööstus Kungla tänaval. Et väga selline oluline side selle minevikutööstuse ja tänase tööstuse vahel. Huvilistel tuleb rattaga või jalgsi läbida 12 erinevat kohta, kus omal ajal ettevõtted asusid. Jahu tänaval tegutses enne sõda Klaussoni kommivabrik. Info, kus need stendid on, leiab siis Kalamaja muuseumi kodulehelt. Seal on Google Mapsi kaart, selle saab ilusti telefonis lahti teha ja muud kui kõndida või sõita siis siin üle Kalamaja ja vaadata kõik need 12 kohta ära. Välinäitust saab Kalamajas uudiseda oktoobri lõpuni. Uue kodumaise mängufilmi elu ja armastus filmivõtted on jõudnud Tallinnasse, mida filmitakse Kadriorus Tammsaare muuseumis. Elu ja armastus pole tüüpiline armastusfilm, aga see on film armastusest. Tammsaare romaani elu ja armastus ainetel põhineva uue mängufilmi võtted on jõudnud Tallinnasse. Filmisseenid, mis viivad vaatajaid tagasi 30-ndatesse, võetakse üles peamiselt Nõmmel ja Kadriorus. Näiteks Kadriorus Tammsaare muuseumi hoone välifassaad kujutab jõuka trükitöösturi Rudolfi kortermaja väljast poolt. Praegu me teeme stseeni, kuidas Irma tuleb siis Rudolfi juurde tööle, kus ta on otsustanud, et ta võtab selle tööga vastu ja tuleb tema juurde teenijaks. Eesti kirjanduse ikooniliste tegelaste, noore maalt linna kolinud ambitsioonika Irma ja keskealise trükitöösturi Rudolfi vahel löövad tunded üsna varsti lõkkele. Olgugi, et noorele Irmale on aga samal ajal linna järgi tulnud naisesse truult armunud hea südamlik maapoi Seedi, paelub Irmat ikka jõuka ja temast vanema Rudolfi šarm. See vanus, kuhu Tammsaare on need tegelased ka paigutanud, et 20. eluaastate algus, et see on ju selline tormine eluperiood, et ma arvan, et Irma soovib näha linna ja natuke laiemat ilma. Elu ja armastus ei ole aga lihtsalt armastuslugu. Regissöör Helen Takkini sõnul toob Irma ja Rudolfi suhte areng ekraanile kahe inimese vahelised toksilised käitumismustrid ja võimusuhted, mis teinekord peidavad enda armastuse taha. Romantismiga koos tuli meie ellu see arvamus, milline armastus välja peaks nägema ja tänu sellele me kirjutame nagu tihti sellised nagu negatiivsed või võib-olla nagu lõhkuvad psiholoogilised käitumismustrid selle nagu päris armastuse arvele, kuigi tegelikult tihti see ei ole üldse nii, vaid et need mingisugused mustrid ja asjad, mis inimesed teevad üksteisele, tekitavad pikemaid nagu psiholoogilisi probleeme, et see nii-öelda lõhub teise inimese ära. Filmi võtetega ollakse praegu umbes poolel maal. Kinolinadele jõuab teos järgmise aasta alguses.
Ilmateenistuse prognoosi järgi tuleb jaanipäev sajuta ning soe ja ka järgnevatel päevadel erilist sadu oodata ei ole ning suvesoojus püsib. Kohe täpsemalt ka Tallinna ilma prognoosist. Öösel vastu reedet selge ilm, õhutemperatuur öösel +13 kuni +15 päeval, vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm, sooja reedeks 24 kraadi. Öösel vastu laupäeva vähese pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur öösel +12 kuni +14. Päeval on päikesepaisteline ilm, sooja laupäevaks 23 kraadi. Öösel vastu pühapäeva enamasti selge ja sajuta ilm, õhutemperatuur öösel +12 kuni +14 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm, õhtupoole võib hoovihma sadada. Sooja ootame pühapäevaks 22 kraadi. Head sõbrad, see oli neljapäev, 22. juuni Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järelvaadata veebis pealinn.ee. Meie soovime teile rõõmsaid ja rahulikke jaanipäeva pidustusi. Head õhtut!